Abande Charles Onchoke abakwanye edaika eyemo tomanye kogenda. Aya. Harambee! Harambee! Basi. Aya, Nyasae abasesenie. Rembe naende mworokirie etabia engiya. Timbwati amange, eriogi eri tairori chikura. Igo more batano na abande baichire gochia. Mboroche? Sawa sawa. Binto mbuya more? Mbuya more? Kobakera buya mwagenirie abageni buya. Na mono oyominto Fred Okengo Matiang'i, kwabagani buya nabanto buna abanto abaya buna oyominto. Kira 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 abanto kira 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 omogambi akwana tafadhali kira omogambi akwana gocha kira omogambi akwane tafadhali kira omogambi akwane kira omogambi akwane nasema Wanyamaze mheshimiwa ongea. Alo, abanto baminto, monyigwete? Abanto bagoaka chikura chi'ogochora omochie omobasi na ababasi, tari boigo? Abwo more inwe, na abana bakorigia chikura echi bonsi nabana baino ababasi, tari bo? Tari inche nkobachorera. Igo mogotegerera, motegerere abana baino bonsi aino are amasikani, tari boigo? Aya. Kwanza nkomoakera oyominto Fred Okengo Matiang'i number one kwaetwe position ya omorai bwa abagusii na abagaka ba Gusii korwa kare abagaka nabwo bakarure mwelekeo buna amang'ana akogenda.